Moreno llanos que marigos en asco lo pillenan en asco lo pillenan o llanos xeri gramata qui mari γο τραγούδια τα δυο τους αγάπηθηκανε κανένας δε το ξέρει κανένας δε το ξέρει. Ранните бракове. Майка ми се омъжила на 20 години. Една от лелите ми на 17. Нататък зет в баби и прабаби. Омъжвани се на крехко възраст. Бързо, припряно. Все едно закъсняват за някъде. Все моите момичета, далечни и близки роднини, почти деца, които не са имали много време да мислят какво е любовта. Защото вече са били съпруги и майки. Добра стратегия, както биха казали антрополозите. Ранните бракове процъфтяват там, където животът е кратък и труден. А всички се надяваме на по-добри. Και θέλω να την πάρω. Τι λες μωρέ παλιό παιδό και φίδο δαγκωμένο και φίδο δαγκωμένο η μαροή αδελφή σου πρώτη άξα δελφίσα σου πρώτη άξα δελφίσα σου καλό να φέρω σαβάνα για να σε σαβάνωσω για να σε σαβάνω παρά να ακούσω στεφάνα για να σε στεφάνω.